Togosika bosio omwancho omorigereria goika ase ekaunti ya Nyamira ase egati y'abasae korwa ase ekaunti eyio banyare koba bagwesokia na koa okoboko chinkwana chi'omowakili bw'ekegambero ekenene korwa ase chinsemo echio omanyekaine buna Charles Ongoto oyio ase amatuko a bwango iga obwatoka enkwana y'okorigia koboria abagusii neba nekero bagenderete kwearigania Gochia korosia esaiga eyemo y'ogochia koegendereria bosio bwe chikura chinene chi'omwaka bwe chilifu bibere na emerongo ebere na isano na ibere. Nigo bono abasae abwo banyare koba bakoa chinkwana chi'okoboko ase batebire nigo goikera bono iga abagusii babwenerete koa okoboko eserekari ere ororo ase oborai buna enchera eyemo y'ogochia konyora amagenderero naboigo obokoreri obuya ase ase barure ogosaba gochia ase baria bagendererete koa okoboko ande mono esabari y'omweshimiwa Fred Matiang'i y'ogochia korigia ekerogo ekega ki'oborai bw'ense Banyare koba bakoira ng'ora ase chingaki echi iga, kero chikura chirache goika, aria baranyare koba bagwesokia, korende ase bono iga baranyore amagenderero korwa ase eserekari ene, buna agotomanywa omoriki oito Fatgard Gisemba. Nenkwana yaye omowakiri Charles Mong'are Ongoto, eyio abwatoka igoro y'ekerengererio ki'oyokabeire omowaziri bw'oborendi bwa ime gi'okogania koboria ekerugo ki'oborai bw'ense. Enkwana eyio egetasini eke iga kia Getembe twamorekera. Watu wanadanganya Matiang'i ati oh, we toka hiyo kasi yako ukuje Kenya ukuje uulize kiti utapewa. Eh, eh, mi naweza mwambia hivi, we fanya kazi yako. Hii Kenya saa hii ni ngumu sana kwa mambo ya uchaguzi. For now hakuna mtu mwenye anaweza toa huyu Ruto. Wacha niwaambie kwa ukweli, kwa ile kazi amefanya na anaendelea kufanya eh, ni ngumu sana for Matiang'i akuje kumtoa. Matiang'i akuje kumtoa wapi? Kobwatekana ne chinkwana echi iga, abasae korwa ase ekaunti ya Nyamira besokia rituko ria rero na komwegerera omowakiri oyio ase enkwana eyio enanete na goteba barabwo mbagendererete korora obuya korwa ase eserekari ere getii gocha ase egesaku ki'omogusii. Abarai mbare korusia bairere neserekari emeremo, bakari kogikerigwa. Bakoborigwa ng'a ng'aki bagokana omogusii takaba. Na barobwo eserekari eye nabo bayerigetie. Ekiagera togotebia omonto origirie oretire eng'ombe, yanyorire emori, omotebie ng'a bono rusia eng'ombe eyio karue oo tiga tagokama ng'a naende ochie koniba eng'ao otaramanya gose nebwate embego. So intwe eng'ombe yaito iga yabwatete embego, bono amabere tokonywa. Tokonya koira abarai aba eserekari yatoeire ebiara. Gachie mobasike mpaka engaki bagokora obogambi bwabo ase bono, tiga bagambe nabwo baroo bakogamba. Buna intwe bono mama mboga, eserekari ndatebete ng'a mamba mboga, mama mboga kwanza. Mama mboga twachire ase eserekari tokorera ekerero giaito ng'a eserekari etari gwancha igwe mama mboga, etoiranerie obogima bobe ense. Nonye nigo basabire omogusii gocha amo na kobabwatesia abarai korwa Gusii abwo bare ase eserekari ya Kenya Kwanza buna enchera eyemo y'okogenderera konyora amagenderero amange. Kiane ase egango enene y'ogosupport eserekari in the in place ase eng'encho y'amagenderero aria egokora to the village. Yachire to the ground, egokora eproject naende ekoyerangeria eproject ase erieta. That's why twachire togoteba ng'a yaya, abananchi ba Kenya, kabe tayari ase ogosupport egovernment of the day ase eng'encho yerure egokorera omwananchi mpaka oyo bwa eground egasi. Amang'ana nkonya gocha are chinkuma chiachire gocha gocha, intwe ntoraigwa ande, etogoteba ng'a omweshimiwa Samoei Ruto, tokorere emeremo, na abarai twakoeire, togosaba chislot echi chigochi konya gosoka chi PS, otomente echinde, gekogera ntwerwete gokobwatisia. What you are saying buna chi etimu yachire iga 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 egosupport eserekari ya omosike William Samoei Ruto na abarai baria bachorire korwa gusii ba UDA neri ng'a intwe togosupport eserekari fully. Ekero engaki eria eraike nere eratoke ng'a matiang'i ebiaso mbuna gocha bire gochia motwe aria, ntoigwe lakini ase bono, leaders ba Nyamira tiga batokorere amaenderero aria twabachorerete, ekero engaki eria eraike, ntotebane naende ng'aki tokoenda election ya 2027. Eng'ana igoro y'obomo bw'omogusii ebatebire nakong'u omogusii koba amo. Obomo bw'omogusii. Botambe bagoteba ng'a obomo bw'omogusii ekero tokorigereria korwa bakoro gocha gocha, obomani na abagusii baminto mbanya koba amo. Abagusii baminto nabo gosanga togotebana iga na tobe amo iga, gwasangi mambia onde omogusii onde ochire gochia gochia na gochia. Ntobwati mosimamo, aba bagoteba na omogusii twachire amo, omogusii ntorache amo. Omogusii egento togoteba ng'a naki tokarua amagenderero nase omorai ore getii. Kingoripotera egetembe korwa iga ase eward ya Township eyio egotoka ime y'ebunge ya West Mugirango ekaunti ya Nyamira, Njefa Tigadi, Gisemba.